Tulah ninggalka Tuhan. Aram kitai meratika ba bup Jeremiah bab 17 ayat 5 datai ke 13. Aku macha ke kitai. Ku Tuhan bejaku, Tulah meh orang ke ninggalka Aku lalu mangaika pengarap sida ba mensia, ba pengering mensia. Orang nya baka babas di menua puang ti tumbuh ba tanah ti rangkai sereta kusi, ba tanah ti masin ti nadai tumbuh utai. Nadai utai ti manah bisi kala nyadi ba orang nya. Tang Aku deka merekatka orang ke mangaika pengarap sida ba Aku. Ku iya ditu. Orang nya baka kayu ti tumbuh ba tebing sungai lalu nyerangkapka urat iya ngagai sungai. Iya enda takutka musin kemarau lalu daun iya mengkang gadung. Iya enda irauka hari ti nadai ujan lalu iya majak bebuah. Sapa nemu ati mensia? Nadai utai ti nemu agi ngakal ari ati mensia. Iya kelalu balat sakit lalu enda ulih dikeraika. Aku ti Tuhan, meresa runding sereta nguji ati mensia. Aku meri sida utai nitihka jalai sida idup. Nitihka utai dikereja sida iya. Orang ke bulih duit ngena jalai ngelakar nya baka burung ti meram telu burung bukai. Lebuh iya agi benung orang, semua pengaya iya deka lenyau magang. Lalu ba pengujung iya, iya nadai penunga tang semina beli aja. Rumah sembayang kitai baka kerusi diraja ti bemulia, ti bediri ba bukit ti tinggi kenyau ai pun kelia. Tuhan, Nuan siku aja ke dikandalka orang Israel. Semua orang ke ninggalka Nuan deka dipechat. Sida deka lesap baka nama ti ditulis ba amau, laban sida iya udah ninggalka Nuan ti Tuhan, mata ai ti beresi. Mereti kitai. Menyadi dalam Kristus. Tulah meh kitai ninggalka Tuhan. Menyadi dalam Kristus, enti kitai meratika ba jaku tu tadi, dia kitai ulih meratika siti ayat iya nya ayat lima. Okay. Ayat kelima, Jeremiah bab 17 ayat lima. Ditu iya bisi madah, Ku Tuhan bejaku, Tulah meh orang ke ninggalka Aku lalu mangaika pengarap sida ba mensia. Ba pengering mensia. Nyadi orang tu semina ka betitih ka aja. Orang tu semina ka au ka aja. Enda nemu utai. Ambi ke banding. Aku bisi kaban. Kaban aku nya nyembah Tuhan. Tang aku enda ngelala sapa orang ke disembah kaban ku nya. Nyadi aku nitih ngapa. Au ku kaban ku nya au ka aku. Enda ku kaban ku nya enda ka aku. Aku semina nitih ke attitude. Sikap iya, chara iya baka nya aja. Tang aku enda fokus tauka enda nitihka tauka nyembah muji Tuhan iya ke dipetuaika kaban ku nya tadi. Nya bahaya laban tuah semina ngerembang ngapa. Tuah enda nemu sapa ke ba tengah-tengah nya lagi, sapa ke bos iya, sapa anak murid iya ke dilaban tuah nya. Tuah enda nemu. Nya alai tuah anang ngerembang sengapa. Tua enda tau enda nemu sapa orang ke disembah tauka sapa iya ke dipetuaika orang nya tadi. Tentu bisi baka kitai cikgu enggau anak murid. Pandai amat nembiak tu. Sapa cikgu iya? Aku ka nemu sapa cikgu iya. Ah ke nya iya. Ukai tu alu terus ngiga nembiak nya alu ka nitih ke chara. Enggai nyadi laban tuah semina copy and paste aja enggai nyadi. The original iya tadi iya nya ba cikgu iya din. Cikgu iya nya ke meri berekat, cikgu iya nya ke meri mayuh macham. penemu ti dalam pasal perintah Allah Taala ngagai murid iya. Sama mega Allah Taala nya apai kitai, kitai tu anak iya. Okay, kitai tu anak iya. Tang iya enggai meda orang ninggalka iya. Asal orang nya udah dipadah tang orang nya tadi ngelala iya tang ditarit pulai baru ngagai pengawa ti lama tauka munyi ku aku tadi eh kena lalai ke eh ke langsung enda peduli ke iya. Orang nya baka nya. Menyadi dalam Kristus enda semua utai ke ulih dipadahka aku enggau penemu dalam. Tang lebuh Roh Kudus berandau tauka Meri ku penemu dalam iya enda nyalah baka angin ti semiup aja. Nyadi aku baka ku madah ngagai kitai, aku enda tau enda nyebut enggau jampat. Ngaika aku enda ingat ke utai nya agi laban utai nya sekali iya ngerimbas baka nya mayuh reti mayuh macham penemu dalam. Kadang-kadang aku pan nyu nan tu ulih diproses runding ku dulu iya. Proses runding ku dulu lagi enti mulut ku nya tadi enda enda sama reti iya deh nyadi utai disebut ku nya lagi enda datai. Nyadi menyadi dalam Kristus dinga ke manah-manah okay. Nyadi ditu iya madah tulah meh sida ika nama iya ke ninggalka aku. Jaku ninggalka aku tu enda nyalahka kitai enggai ngelala iya. Kitai udah ngelala iya tang kitai surut baru. Kitai menyimpang kitai alah laban sitan pan sama mega ninggalka aku. Tauka tua nyu telebih pandai tua nyu ngena runding tua empu reti nya tua ngelui ari nama utai ti patut. Ujung-ujung tua nyuka nyadi Tuhan tua empu. Mereti nama utai ke aku nya pan ka nyadi mega. Tulah meh sida nya ninggalka aku. Ukai semina iya tua ngelala iya tua mansut kediri empu enda. Reti nya tadi mayuh. Okay nyadi tulah meh sida ninggalka aku. Pia mega ngagai bala sida iya ke ngarapka mensia. Sida tu tadi mangaika pengarap sida iya ba mensia. Ba pengering mensia. Pengarap nya tadi ba mensia, pengering nya tadi pan ba mensia. Enti tua ngarapka tauka mangaika pengering tu ba siku orang, orang nya nitihka Allah Taala. Tang tua mangaika pengering, mangaika pengarap tua ba siku nya ukai ba Tuhan. Betul ataupun salah? Nyadi dalam Kristus, jawapan iya salah. Kitai enda patut mangai ke diri empu ba diri empu. Lebih-lebih agi ari segi runding enggau ari segi penegal. Aku pan mensia mega. Kitai tu semua mensia. Kitai enda tau mangai ke pengarap kitai ba mensia lalu kitai enda tau mangai ke pengering kitai ba mensia. Nama kebuah? Laban Bup Kudus nadai madah baka nya. Kingat, nya meh penting iya amat kitai enda tau enda ngembuan Jaku Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Munyi ku aku selalu macha Bup Kudus, belematika Jaku Tuhan siang enggau malam. Ngambi kitai dipimpin ngambi kitai tu tadi ngembuan orang ti tau dikarap Jesus Kristus ti Tuhan kitai iya nya jaku Tuhan empu. Amen. Menyadi dalam Kristus enti tua merati ke iya enggau lebih dalam agi lebuh tua enggai merening ngagai Jesus reti nya ati nuan bisi ngembuan utai bukai ti penting agi ari Jesus ti Tuhan kitai. Reti nya menyadi dalam Kristus nya dikumbai engkeramba. Ok, nama-nama utai ngelui ari Jesus Kristus. Ku aku tu tadi, nuan lebih menting ke utai bukai ari Jesus Kristus. Nya dikumbai engkeramba. Ambi ke banding, duit. Nuan nemu baka ni asai penusah nadai duit, betul? Lalu nuan nemu mega baka ni asai penyamai bisi duit, betul? Nyadi runding nuan uhh nyadi kitai tu tadi nyu berunding ke ka ngiga duit aja. Enti ku bisi duit aku senang ku kitai tang utai nya enda lama aja. Mereti kitai. Ujung-ujung duit nya nyadika ketuai dalam pengidup kitai. Pengidup kitai enggau bala anak enggau bini kitai. Nya meri orang diatu menyadi dalam Kristus mayuh sarak ketegal duit, ketegal ego. Ukai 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 duit aja. Ketegal ego, ketegal uhh pemangah. Ti nadai ulu ili. Pemangah tu tadi tak semina ka nganu semua ne bisi utai enda betul dalam siti keluarga nya. Enti tua merati ke amat amat. Amen. Nyadi secara tidak langsung tua tu tadi nyembah utai nya. Enti tua merati ke zaman Raja Nebuchadnezzar agi ingat kita Daniel ba bup Daniel. Menyadi dalam Kristus, dini tu siku orang kanan Raja Nebukadnezar. Nyadi iya bisi tiga iku kaban. Uji tua merati ke iya. Ba ditu aja tua merati ke iya, ati siku nya dikembuan ulih sapa. Lagi kitai merati ke iya. Kitai nemu tiga iku nya iya nya Sadrak, Mesak enggau Abednego. Aram kitai merati ke ba Daniel bab tiga ayat dua datai ke enam. Aku macha ke kitai. Udah nya raja meri atur ngasuh semua bala pemesai iya begempuru. Bala anak raja, bala tuan gabenor, sapit gabenor, orang ke ngemataka wang, bala hakim, majistret enggau semua bala pemesai ari semua sitak menua dikangauka baka nya aja. Ok, nyadi ditu semua orang diuji. Legi tai meratika. Sida diperintah datai ngagai pengerami nyerahka engkeramba ti udah didirika Raja Nebukadnesar. Lebuh semua bala pemesai begempuru ba pengawa nyerahka engkeramba nya, sida bediri di mua engkeramba nya. Siku orang lalu bejaku enggau nyawa ti inggar, Kita ke datai ari semua menua, bansa enggau jaku, kita deka ninga munyi terumpit ditangkanka enggau munyi kesuling, engkeratung, sapi enggau belikan, enggau munyi engkereban musik ti bukai. Lebuh musik nya berengkah ditebah, kita enda tau enda meremi, ku iya madah ngagai semua orang nya tadi. Lalu nyembah engkeramba emas ti didirika Raja Nebukadnesar nya, barang sapa enda meremi lalu nyembah engkeramba nya deka tekala nya ditikauka ngagai serumbung api. Menyadi dalam Kristus ji kitai meratika au munyi ku aku tadi semua orang nyerugang magang laban sida iya kesatu takut mati. Kedua kitai nemu orang tu enda betuai ke Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Uji perati ke Raja Nebukadnesar tu ukai raja manah. Raja tu iya nya ngaga engkeramba ti besai. Kitai nemu barang sapa enda nyembah engkeramba iya lebuh semua muzik nya tadi kereban semua utai nya ditebah magang sida nya deka diukum bunuh. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus mayuh utai ka dipadahka aku tang aku ka nekanka tulah meh orang ninggalka Tuhan. Okay. Nyadi ba ditu tadi tulih meratika dalam ati nuan Sapa duduk ba dia? Ji tua merati ke. Enti tua ngalih ngagai cherita iya tauka chapter enti ba ditu tadi chapter tiga tauka tu ulih meda iya tadi chapter empat chapter lima enggau ba pengujung dia tu merati ke semina Sadrak, Mesak enggau Abednego aja. Tiga iku tu aja enda nyembah engkeramba ti didirika ti digaga Raja Nebukadnesar tadi. Nyadi tiga iku tu tulih meratika enti tu macha iya datai ba ujung din. Tiga iku tu ditikau ngagai serumbung api udah madah ditu tadi au serumbung api. Nyadi orang iya ke diasuh raja nya tadi ngemau ke api nya mau balat agi. Orang ke ngemau nya tadi mati tekala nya kena api nya empat pengangat nya. Nyadi tiga iku nya tadi tikau ke dalam nya. Tang seramal buak sida apan enda angus, baju sida enda angus nadai bau rum. Puji Tuhan lalu raja nya meda siku baka gamal anak mensia ba tengah-tengah nya. Kitai nemu Tuhan ngamatka semaya iya lalu masa Tuhan tu iya nya masa ti perfect sempurna. Semua kitai nemu nya. Nuan enggau aku semina taluk aja kereja ke pengawa Tuhan. Reti kitai nyadi ji peratika enggau manah ti iko nya aja ti ngembuan Tuhan ba dalam ati sida iya nadai orang bukai. Kitai enda nemu sida tu kaya ataupun enda tang nama ti ulih dipeda kitai ba cherita Daniel tu tadi tiga iko tu enggau pengabis ati, pengabis semengat enggau pengabis runding. Lalu tiga iko tu ngembuan pengalaman enggau Tuhan nya utai ku aku. Nya meh aku selalu madah ngagai diri empu. Aku ngagai semina ninga aja, aku ngagai semina bekunsi tauka bekunsi ba gereja tauka dikangau ku orang maya happy birthday ka maya uhh memberkati uhh nama-nama aja meh. Ukai semina nya aja okay laban anggapan aku tu tinggi aku selalu madah ngagai bala-bala saudara saudari seiman uhh lebuh kami begempuru sapi. Muji Tuhan ninga ke jaku Tuhan dia aku selalu madah anang enda beanggapan anang enda beanggapan tinggi ngagai Tuhan. Laban kitai nemu sapa Tuhan nya nyadi anggapan tua tinggi. Tua enda tau enda ngembuan pengalaman baka ti kiko tu tadi. Uji perati deh. Uji perati ke ji tua merati ke amat amat. Sida tu enda mati. Pengalaman bersama Tuhan. Puji Tuhan amat. Dinia dia pan bisi madah ba ditu meh pengarap kita tiga deka diuji ku iya. Semua pengarap kitai deka diuji magang. Sitan enda enda ngira nuan kaya, sitan enda ngira nuan mayuh rumah, sitan enda ngira nuan tu enda ngira nuan nya. Semina siti aja, aku deka ngasuh nuan nyimpang mimit aja. Lalu ati nuan ke bukai, runding nuan ke bukai, semua ke bukai magang ngujungka nuan enda pedulika Jesus Kristus kitai, enda pedulika Roh Kudus. Baka nya aja. Kingat, barang sapa sayau ke dunya. Nuan ngembuan nama-nama aja ba dunya tu. Tentu pengasih apai nadai ba orang nya. Lebuh pengasih apai nadai ba orang nya reti iya anang ka ngasuh Tuhan kitai tu tadi bekuasa ba dalam ati sida iya. Enti pengasih Allah Taala laban pengasih nya tadi Allah Taala tadi nama-nama utai ti pansut ari Allah Taala nya tadi represent iya. Mereti nama tu ke aku, nama-nama utai keluar ari jaku Tuhan nya tadi. Contoh iya, kitai tu pan keluar ari jaku Tuhan. Ku iya madah aku deka ngaga, ku iya. Aku deka ngaga mensia sebaka gamal enggau aku. Ukai enda nya tadi nya keluar ari jaku iya disebut iya lalu nyadi kitai mensia betul? Aaa nya iya ku aku tu tadi menyadi dalam Kristus. Laban kitai tu keluar ari jaku iya. Nyadi mensia kitai tu tadi. Amen. Nya utai ku aku nyadi kitai tu ukai terus ngapa enti kitai merati kiamat. Kitai tu endang orang represent reti iya orang enti baka kompeni kitai tu endang penolong setia iya orang kanan Allah Taala kitai tu enti baka ba kompeni. Allah Taala tu din nyadi orang tu ngaga bisnes semua nama iya ngangau ke kitai. Laban sida ngangauka Allah Taala, Allah Taala ngasuh kitai. Reti nya tadi represent reti iya. Ngari ke iya, nya reti ku aku tu tadi. Ngari ke iya. Amen. Nyadi nama utai ke ulih dipeda tu ditu tadi iya nya pasal nama? Pasal ati tua. Ngiga Tuhan enggau pengabis ati, pengabis semengat enggau pengabis runding. Nombor dua nya tadi, sapa ba dalam ati nuan. Nya pan selalu ku nyebut enti utai nya lebih ari sekali ataupun dua kali utai nya endang penting amat. Okay. Nyadi Jeremiah bab 17 ayat 10. Okay. Aku ti Tuhan meresa runding sereta nguji ati mensia. Aku meri sida iya utai nitihka jalai sida idup. Nitih ke utai ti dikereja sida iya. Nyadi ba jaku tu, tu ulih meratika kekuasaan the authority, the authority udah diberi ngagai kitai semua. Okay, kitai diatu idup ba pengudah Jesus mati. Nama kebuah ke munyi nya? Laban tua beridup ba utai ke udah digaga Allah Taala kitai. Pemati Jesus Kristus. Kitai mimit pan enda ulih champur tangan ba dalam pengawa Allah Taala. Lebih-lebih agi iya ngasuh Jesus Kristus mati ke nuan enggau aku. Tegal nya tadi muka jalai lalu tua pan nemu bekeni gaya nama patut digaga tua. Tua ulih secara langsung ngagai iya. Kitai nemu nya magang. Amen. Nyadi ditu meresa runding enggau sereta nguji ati ku iya ditu. Ya. Laban tuan nemu Tuhan tu ti bekuasa. Uji peratika kitai ulih meratika nya ba Jeremiah bab satu ayat lima. Ditu iya madahka kekuasaan iya Tuhan ditu au. Uji kitai meratika sebedau aku nempa nuan dalam kandung indai nuan, aku endang udah ngelala nuan, ku iya. Lalu sebedau nuan ada, aku endang udah milih nuan. Aku endang udah ngeletak nuan nyadi nabi ke semua bansa, ku iya ditu. Nyadi nabi ke semua bansa. Amen. Tu meh kuasa Tuhan kitai. Nama ku iya tadi sebedau aku nempa reti nya alu empai nama-nama tang ari jaku aku nya tadi utai nya nyadi. Sama mega kitai pun pansut ari Tuhan mega. Amen. Tuhan merekat ke semua mensia lebih agi ngagai orang ti percaya ngagai iya. Laban kadang-kadang orang ke enda ngelala Tuhan tu iya enda berasai diri empu iya diberkati laban iya enda ngelala Allah Taala ti merekat semua orang. Tang semina orang ke ti percaya, semina orang ti amat-amat ngelala Allah Taala nemu nama peminta juluk ati iya ti pengeka iya. Dia kitai nemu nya kitai tu sapa lalu kitai nemu nya Allah Taala tu sapa iya nya Tuhan kitai. Amen. Nyadi nama utai patut digaga kitai ngambika kitai enda ninggalka Tuhan? Kesatu, minta saup Roh Kudus. Enti tu meretika ba John bab 14 ayat 26. Tang penyaup iya nya Roh Kudus ke deka dikirumka Apai dalam nama aku deka ngajar kita semua utai. Lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti udah disebut aku ngagai kita. Nyadi ditu enti tu meratika iya nya ngajar kitai semua utai Roh Kudus nya tadi. Nombor dua, ingatka semua utai ti udah diajar Jesus. Nyadi tu meh penyaup ti diberi Allah Taala ngagai kitai iya nya Roh Kudus. Nama-nama utai ke dikemisi ka apai dikemisika Roh Kudus. Kitai nemu nama-nama utai ke dikemisika Jesus, dikemisika Roh Kudus mega laban sida tu tiga dalam satu. Amen. Nyadi nemu dua nya tadi tua enda tau enda nemu runding Roh Kudus. Amen. Nemu runding Roh Kudus laban tua deka nemu pengeka iya, laban tua deka nemu juluk ati iya, laban tua enda tau enda ngelala iya enggau lebih dalam lalu ari nya tadi tua enda tau enda besampi. Ok, tua besampi reti nya tua ngangau ke iya. Ukai reti nya tua bejaku masa tu iya enda ninga. Tang besampi tu reti iya tua memfokuskan diri tua siti jalai aja besampi terus berandau enggau Roh Kudus Jesus ti Tuhan kitai. Mereti nama tek aku? Menyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda nemu. Mayuh orang kadang-kadang iya fokus ngagai Roh Kudus tang sekeda entara Allah Taala Tuhan kitai. Tang bagi aku nya tadi aku selalu nyebut Jesus au. Aku selalu nyebut Jesus. Aku nemu Roh Kudus nyenang penyaup aku. Tang lebuh aku bekunsi ngagai orang bukai ke kami sebilik tauka dini endur aku lebih ngagai madahka pengawa Jesus ngagai sida iya. Ketegal nya meh au bisi sekeda enta deh suman ari penyakit, bisi sekeda nya tadi ari kuasa Tuhan nya tadi ulih muru uhh muru sitan antu ku kitai semina bekunsi ke nama Jesus aja amen. Nya alai menyadi dalam Kristus anang ninggalka Allah Taala kitai. Ok. Nama-nama ti deka nyadi, nama-nama penanggul nuan, tetap taluk biar kitai tu tadi baka ti giko nya tadi. Enda ngira tua mati ke enda, aku tetap enda nyual Jesus ketegal penguntung ku empu. Laban aku endang sigi udah mati, laban aku sigi Endang nadai rega laban aku sigi ukai orang ke manah, aku orang ti bedosa. Mimit pan ti nitih kiamat sigi nadai ngereja ke pengawa kitai tu sebenar iya amat laban kitai tu idup di atas kasih karunia. Idup di atas kasih karunia. Kitai tu idup di atas pengawa ti udah digaga Tuhan ba kayu rekang. It is finished, ku iya. Lalu iya engkenduk nyerah diri empu ngagai Apai. Start ari nya tadi, kitai tau claim jaku tauka semaya iya ba ditu. Idup nitihka nama ti ku iya ditu. Ok. Laban pengawa tua nadai reti enti Roh Kudus enda nyaup tua. Dini-dini endur nuan menyadi dalam Kristus, tetap teguh sereta taluk. Laban mayuh kitai diatu enda ngira pengajar, enda ngira keni gaya meh. Asal believer aja, orang ti percaya kitai diatu selalu ka ngangkatka diri empu. Au kitai diatu selalu ka ngenyamai ke diri empu rindu kitai tu tadi. Orang menghormati kitai semua. Kingat nuan ba ambi ulih ba jeku Tuhan, nuan empu meh nerima ukum iya. Tulah ke nya reti iya. Nuan ba ambi ulih, reti nya nuan ninggalka Tuhan laban nuan ka ba ambi ulih ke nuan empu. Reti nya nuan bechiping ati lalu nuan deka ninggalka Tuhan. Lalu nuan deka muka pintu Sitan menyadi dalam Kristus. Nya meh ngasuh Sitan tu legal bekuasa atas runding nuan, atas ati nuan enggau pengidup nuan. Pepecahan terjadi bisi sekeda entara sarak enggau bini, enggau laki, enggau anak entara mayuh utai nyadi menyadi dalam Kristus. Tang aku minta tetap teguh dalam Tuhan, tetap teguh dalam pengarap, tetap besampi. Ok. Enti nuan ka meda pengawa ajih, tetap meh taluk dalam nama Jesus. Amen. Temu baru kitai.